Tagsa kahapaton sini nga pagpangalagad ang aton sini nga Patrol 1 Bravado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacloban sa Bacolod. Bantayan kagimolsuhan naman aton. Amat-amat kapag takop sang kahaponanon. Pakadto na sa kasisidmon. Way taman ginapangayo. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga magabulos temporaryo sa trono ni Action Dale Salazar. Ang piloto Steady Pauls, Action Papang Nixon Tahom. Obdama kita sa katon sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin, dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Syudad Sagbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico, sa kinanda ng inyo sinalagad Talos, sa inyo regular anchorman sa Siriga Palatuntunan Action John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. 1 ka oras, 3 minutos. Nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Action Radio. Hindi gid malikawan kung kaysa nagapulopisngo gid ang aton kalibutan, no? Ang tanan nagapangamuyo gid. Labi na gid ang mga negosyo. Sa sining pagsaulog naton sang Mascara Festival nga kabay wala lang sang weather disturbance o kon wala lang sang ulan para ang tanan enjoy, everybody happy. Pero may bisig kong isa nga daw pulopisngo sa no, pero madula man lang sa soft opening kahapon sang Mascara Festival. Tao pa imong uhaw na uhaw, gutom na gutom, gigil na gigil. Bodo G&G ba? Gahinugyaw ang tao kahapon sa New Government Center. Sa pagkadamo-damo tao kagabi, hindi nakitanon ang pulis. Tungod sa kadamuon sang tao, bangod sini may plano ang kapulisan naton nga magbutang sang watchtower da sa NGC nga makitaan bala sang pulis ang bilog nga vicinity sang NGC kag makitaan man ang pulis ang aton pumuluyo kay kagabi do na putos gid ang aton kapulisan sa kadamo-damo sang tawo. Way labot sinati nagutok man ang New Government Center. Yang solusyon sa pulis naton daw hindi na lang pagpasudlon ang mga salakyan kag papagparkingon sa sulod sang NGC compound para nga babuhin-buhinan ang kagutok sang aton nga New Government Center nga isa sa mga Mascara Festival site. Kay tao damo-damo, sa lakyan damo-damo man, gasulod ka parking. Amon isang isa sa mga i-improve sa aton sining kapulisan. Every event sa Mascara, gina-assess ina sa atong kapulisan kung ano ang dapat idugang, kag ano dapat ibuhin. Para nga mangin talunsay ang aton sining pagsaulog sang Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Balik yuhum! Kari sa Bacolod dala Mascara, importante dala kagid kwarta. Karon mga adlaw magabukas ang mga kiosko nga nagapalibot sa Bacolod Public Plaza. Banda diri, banda doon,
Inom diri, inom doon, kaon diri, kaon dito. Buksan karon nga adlaw ang aton plaza. Ang mga kiosko da nga nagalibot sa plaza, inyo na ini adlaw hasta na sa 23. Ibaloon tabi karon sa patrol 1 nato kay Action Cell kung ano oras masirada ang dalan nga nagaangot sa plaza. Kag nano sa na oras liwat magabalik pagkasunod nga aga. Ibaloon tala karon kay Action Cell kakundiin ang ginhimo temporaryo nga ruta sa mga salakyan nga nagalabay sa Bacolod Public Plaza. Ibaloon tala karon sa report ni Action Cell Minardo daras ang iya siling observation. Lantawon tabi ang plastada kag pag ladlad na sa mga pulungkuan lamisa dira sa mga dalanon nga nagapalibot sa public plaza. Sa kada corner do may mga stage dira nga ibutang. Daw ining adlaw daw isang pagkor sponsor. Pagkor night dira sa Bacolod City Public Plaza. Ibaloon tala karon sa observation report ni Action Cell Minardo. Back to back tala kay Action Papang Nixon Tahom. Ano ang mga balita nga bantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa aton siring nga mga patrol unit reporters. Report gikan sa New Government Center dahil oni Action Artay Hupon Information and Education Campaign sang Bacolod Anti-Smoking Task Force magapadayon apisar sa selebrasyon sang Mascara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Kon Sabado, Negros Occidental Provincial Police Office ginadala ni Action Alvin Graba, 54 anyos nga lalaki, nasapuan patay sa banwa sang hinubaan. Sa mga nasyonal nga mga bulabalita, LTO ginparawig ang validity sang expired student permit, driver's license kag plaka nga nagatapos sa numero 8 tubtob katapusan sang Oktubre. Presyo sang uta nagsaka sa napuno tubtob 20 pesos bangod sa halit sang bagyo nga si Carding. Sa piyakabahin panibagong nga round sang rollback sa katong ginapaabot ipatuman sa masunod nga simana piso-piso sa krudo kag sa gasolina 3 ka pisos bala mo. Sa LPG mayo na lang na sang sa wala. Kakulangon sang healthcare worker dako nga hangkat sa mga private hospital. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:04 na. Ang inyo diri nga mga greetings sa ato sa nga Facebook Live via streaming inyo ginalantaw kag ginapamatian tagaan tara tiyempo karon kag igtalopangod diri sa aton nga pagpangalagad. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:04 na. I-check ta unang report ni Action na Zel Minardo. Kamusta honta ang Bacolod City Public Plaza? Plastaran na isang pulungkuan kag lamisa. Ruta sa mga salakyan nga nagalibot ka nagalabay sa plaza diin ginsaylo temporaryo. Subong sirado ng plaza. Ano sila oras masira pagkaaga? Ari si Action Zel Minardo. Observation report sa patrol. Sel, happy Mascara, please come in. Action Eric, maayong hapon. Yes. Gutok gid nga hapon. Wow. Kalay ko niya kay nasaradaan na kami diyo sa Medanan Araneta. Naseradaan ka na? Naseradaan ka na da? Sirada na, malakat-lakat na kadipang. Ay, paabrihi bala. Limo si Action Zel niyo. Tapos na naog na lang ko ang ending gali. Oh, Yan hindi, pala ba? Yan aprihan ng Action Radio. Pwede ka na kasulod dya, mga ayok ka na sila. Pwede ka na kasulod dya. Oo, gani. Dre, mamangpat din sila ni sir. Kung ano, gini mo na oras, Action Eric, kaya naglibot pa kanina mo. Oo. So, pagbalik naman sila doon, sir, may hapon. Di ano kaya oras sa sarap? Dre sa Madalan Araneta, sir? Alas 3, ma'am. Alas 3 ng hapon, Action Eric. Wow. Last night, mga nasaradaan. Mga what time naman niliwat na open, sir? 3 a.m. Yes. So, Action Eric, 3 to 3, 3 nasaradaan sa PM, taga-2 a.m. Nagabukas na budget yun yung matagal. Natin ang matamo, yun ang Eric, so, buong experience ako.
not heavy na reactionary kaya kumag tanaw sa status sa nga trapiko no heavy subong diri sa may dalan Araneta Luzuriaga reactionary no subong mahapon kay medyo ayaw iwan gini ang kauturan nato sa dito so magulang mana dito. Zel, Yes, reactionary. ara ka sa palibot sa plaza? Yes, ari sa may dalan Araneta going kami sa may plaza so ayon reactionary. Oho, so anong plastada dira digin divert ang ang ruta? Bali, si reactionary, nga mga nagalabay, di halin sa south, so going diri sa north, maliko, gidi sila going sa east, actionary. Diri sa may dalan, isang going sa San Juan, to wala. O kagang pag-going naman, halin sa east, halin naman diri sa may, kay since sarado na ini actionary, no, ang balanggi, ang likuan, ang gidi sila isang south, west kag east, no, hindi na din sila makadiretso, pa north, kay diri sa may PNB, kita yon sa tubang, amo na diri ang ginsradaan. Ari ko makita ang actionary ko, amo ini ang sistema. Nabali, wala na diri may makalabay sa Araneta, diretsyo na gid sa dalan Luzuriaga, actionary, kung halin sila dito sa may dalan San Juan, actionary. Okay, so butchering, ate, wala na problema, dahil kami nag-supervise mga traffic, hindi na magtalang driver da? Oo, mga driver, may bitaw man actionary, no ginagahid man sila, galing ulantos lang gid kamay, kay ang lakat sa trapiko, hindi gin maharaw sa buong hapon, no? Oo. Kay oo, kalayan man actionary ka kahit yung tiyempo ta, daw nag-okay naman diri sa may syudad sa Bacolod. No, so si karon taman dito sa may plaza gid balayon kung kamusta man diri sa sitwasyon basta kay diri sa may dalan Araneta close na diri actionary na Oo. na 3 AM nag-close sa nga 3 PM. Oh, ang gusto ko makita ang sitwasyon sa plaza blang ladrana isang lamisa kag pulungkuan bla sa dalan. Oo, so ako namin na si karon na dito actionary kung kamusta. Lakat-lakat kay inahinay ka kay base magisi ang slit mo ha. Oo, so direct actionary ko mga tuhan ka. Yung palakton ko naman dito kay di ba kami kaya nakalabas. Hindi lakat-lakato mo lang gani bro hinahinay ka lang kay base magisi ang slit sang imo nga bayo bala. Kayo ang imo da nga bayo na above the knee nga daan nga budlay na karon hinahinay na maglakat. Gani, pero masakot ko Nakalab na may gapon tagabi nga dala ka sa katrol para makakita sa ano. Gasakay ka sa patrol. Galakat lang kaya sinerik. Galakat ka lang. Oh. Tilapit naman ang guro na. Oo, sabong ko lang ang dere ang mga banderitas nakatakod naman. Dere sa may areas kami mga sidewalk directionary kasi yung ginasarad amin dere. No, oo, layo man sa mga accident actionary kaya kayo mga souvenirs dere mga nakapastar upang igaron sa mga establishment. Okay. Kaya sa may dalan Araneta, may araman mga santes, kag mga pwesto nga nagabaligya mga relipan, mga souvenirs, sa mga pangalan sa mga bata, ang managarakan nga sitwasyon na subungan sa may dalan Araneta. Nakagati, diri sa may Bacolod City Public Plaza, diri nga zumba naman diyo. Ara ka sa plaza? Ari na ka sa plaza. Nagpilit. Ako na video, no, Galag ang imo nga video, di ko makita. Damo tawag mo. Oo gani, galag ang imo video. Kung ano kaliwatang i-subdis kaliwatang sinerek, Sige. signal sa hindi kita namin. Diri sa may video lang. Pero Sabagay, signal to tumaya. Marada, kuha na medyo out Canada, kagabalik ka dayon para makitaan tabla sa mga tagpalamati, kag sa viewers ta, imo sa nga live report sa plaza para ma-picture out pa nila kung anong sitwasyon sa plaza, blada. Oo. Para naging balik na actioneric. Sige. Na natin, dara ka. So, dara actioneric, sa may, dalan sa kanto, na sa may, natubangit na lang, sa mag, halin ka na sa dalan. Ara na. Oo. Halin ka sa may, diri sa may Bacolod Plaza, sino ba na actioneric? Oo. Welcome to the city of Bacolod, di kita, ari naman sino, ang landmark natin. Ara na, live na. Ang sitwasyon, no, ang mga keskong ari na rin sa may dalan din. No? Ang dual sinika lane, isang dalan na drio, sa may isang Bacolod City Public Plaza. Oo. Ara Ara na mapulong ko, ano?
adto pa sa tama. Wow. Ara ng kwan, ara ng ano na, ang mga pulungko, ano? May mga inusala, may mga kalan. Bao, may kwan kalyo, may ano na da? May nagka-countdown, nag-wave-wave. Oh, wave sila ho. Nag-wave, happy day. Ang mga kautura natin sa buong na makita. May nanalo, may hapon. Bao, mga isda ka lag ko si isda, oh. Ano? Kanami sa isda, oh. Tama gani. Ano ka rin isda? Oo, because how card ang ari bangros nga boneless auxiliary. Wow. Tapila na ang bilog. Pag sila ang bilog, ang bangros, kung hindi namit nagbuwan namit yan. Pila 150? Oo. Bao daw dollar ba? Hindi ka baligyan na isang pasok dito ma. Pasok din. So party ano ka mo ras na open din? Nang wala yung Dubai, wala lang yung data. Oo. Daw naglag naman ang imong video. Gusto ko talaga makita lang mga lain-lain, lang ang mga kwan. Malaway ka ganito sa mga baligya. Gani. Oo. What in back ko naman eh. Ano? Back ko na kan kay magsunod na. Oh, nagpundo naman ang imong live video dao ng Wag kita kita talaba. Ha? Wag kita kita talaba. Wala ba? Doon ito, nag-isa po kagabi, nakakita ko nga talaga kung may NGC actionary. Oh. So, kag daw, isa naman tagali, ay nagabaligya talaba sa kagabi ito. Sa din? Nga nakitaan daw sa may NGC. NGC? Oo. Do kaniwang galing to sila talaba? Galing kaniwang matanong ka. Pigaw. Ay, pa na kagi, ano? Ay, kaya sa mga gabi, kagi hulog. Nakagi hulog nga kwanto. Do naglapsio ng talaba to ka nagpalanggitom. Kag may basiderilon to lang. May ara daw? Ah? May ara da? Wala. Wala. Ang video. Leo, ara ng video, marana, nagbalik na. Wow, kanami sa ilang display, oh. Oo, gani. Puro manok mga nila. May pulak na May kurit sila, galing, hindi sila maglapaw, no? Oo, ari rin sa lane, ang po, lane sila na ako para na actionary kayo sa 2 lanes, Oo. no? Oo, kay para hapos ang access bala sa mga ambulance free, in kaso, Gani. sa police cars. Tanaw mo na, sir, do ka systematic, plastado mo nang iladra nga pagbaligya. Yes, organized ko tama actionary. Very good. May mga nagapang-saway mo na kung maglapaw-lapaw, kung siguro skurit, ano? Oo, may mga... Ang iban, galing ang iban daw wala day atop sa gadala, no? Basta mag-ulan na da karon, magkaong na da karon, yaman ka na da karon. Ang going mas kapo na kumirik, alam may mga canopy, ang iban nag-install ko ni sila, mga canopies. Oo, kilala na, may ara kita sila nga kanopi, da kung kuan mula, sako na lang ay mo, da serving, atop-atop, iba siya magtaliti, ulan na da, wasaag na yung customer. Oo, ang iba nagtakot sa ilang mga trapal, kaga canopy, mga actionary. Sa doon hapon, kaga pero amon sila nga oras, may saksihan sa, kaga maobserbaran, dari makitaan nga damo, tama ang aton kauturan. So, libuton, kapag yadre, para... Oo, libuta, bla. Para, nag-set-slot na yung kailang ko na. Hina-hina lang kayong imong aslit, kaya magkalagisip, bla da. Ang iban, kaya may pagkakaplastar, gali da, oh. Ha? Kung may nagkaplastar, may nag-inom, nag-inom. Gani, ang butas ito ba, ang Jollibee, da, nakaplastar na da, way pa? Are, pa lang ko din sa mini tower, ayun. Sa tower pa lang ka na yun? Ano na siya sa tubang Jollibee actionary. Tabangan Jollibee, wala. Tabangan Jollibee, way pa, no? Ha? Ara naman gali, oh, may mga lamisa naman gali, oh. Amo na nabi ang nagaplastar sa bong, no? Nang hapon nag-actionary. So, mga karin, ano sige hapon? Boga aso na, oh, may nagabaligya na gali, oh, may nagaluto na tagli. Oo, nagaluton. Ano gani, ang bot din ang suwan na gani. Daw ginutom ka, ay. Makabakal na ko yung nasali ako sulod patron. Laban, eh. Inasal ka kanon. Ano nga picture na, ano mga yung nagbabalig actionary. Wow, magka-picture sila, ho. Yes. So, may araman mga bigitin na actionary. Ay, iba yung grito, wala pa yung magaling iba, no? Makuta bito bilang manok lada. Are si Manang, Ang bunlis to 150. ang isa ko ng picture nila. Manok. Mayong hapon, nagpilayin nyo ang manok rin eh. Pitso. Ang pitso pa 19. Tag 19, sinire. Wow, dasawon. Paa. Oo. Ang paa mo
mo naman, 90 man yung 80. Hatag 85. At 80 lang ang generic pa. So, parte barato lang generic, no? Sa generic, ang ilang baligyan naman. Mag-90, kaya tidak ko naman siya generic ko. Oo. Makutas labi ko pila ka kiosco, pila ka buho ko ilada, isa lang kung duwa. Oo, dahil lang ako generic. Kakuntag pilang buho. Basta may balita, ano ba lang ako? Dala lang. Ano na? Hello, good afternoon. Oo. Oo, tapos na. Ano ka naman yapon ka na? Balik lang ko tawagan. Abi ko man yapon ka na. Sige, sige. Okay. Okay, may ano pa nga. Oo. Abi ko ng tawagan ka kami yapon ka na. Oh, dyan na kaya auto dyan. May nagkatawag, abi siya importante, siguro basi balita. Wala tingin sabat, gini-aksyon Zil Minardo kay ano ganina. Basi importante, ito lang information. Balik ka sa action siya, kaya sa sumundra sa may plaza. Action Cell! Tawagan na ako na, may nagbakalo. Sino to? May nagbakalo ko, tanaw-tanaw. Wow, si Papango. Ito ka namin isang view ni Papango. Ganang baka na yung mga... Daw piyo si Papang eh. Oo. Oo, barato lang. May mga tosino nyo diya, tatapila nyo baligyan. Tag-15, actioneric. Ang tosino. Tag-spirit, tag-spirit. Bata 50. Oo, okay mo na actioneric. Te, ano plano mo? Papaluto ka dan, ano? Karoon na nga. Ibot ka na nanay, balaong. Oo. Kaya malinaw ka pa rin. Kanami, isang, sa baho, parang doon makuhan ka na o, dumakaon ka na no? Tamok, gay na ito, no? Nobinta ang pitso to no? May ano sila, may hipon. Sila yung naging tuhod. Actioneric. Ha? Pasayan. Sila? 90. Kami mga wing. Ano natin? Chicken nuggets. Tagpilan yes, 60. Tagpilan isa ka to. Yes. Yes. Pare, apat na yung chicken. Ano na yung flavor? Yung sweet and spicy. Sweet and spicy. Ano to pasaya niya ya? Pare, tingnan mo nito. Nagkuwagid kami sa para dire. Kasi ikaw, hindi mascara. Kay po pa mascara dahil sa bombo. Mami, ganito na istorya lang. Ay, mag-say, oh my God. First, na, ikinali niya ang kapasayan ng sinari ko. Ay, naran. Hindi, na pasayan? Pasayan, pinangtog. Ang sila kabalo ka bago lang sila nagtastar. Ano na yung nasal? Nagaw, may sibok. Oo. Oo. Pangkota pa nila yung boss. No, kaya ang tuhog sila kunere ko, ano na, pasayan, lukon, nagigyan. Lukon sa dagat. Lukon sa dagat, panaksyonere. Pila? Sa isa ka stick daw, 3 kabilog. Nakatuhog dire. Amo na siya, 99, 3 kabilog. 99? Oo. Wow. Kulang piso, bagsin ba? Oo, lukon sa dagat, aksyonere, tag 99. Ay, may lukon pa. Tagpilang lukon siya. Lukon sa... Tagpilang lukon. Wala kami ka-prepare. Wala kami prepare nga interview. Wala ka sa kabala sa brasyo. Kamayari, duwa katuhogan sinisang lukos. Sabi makoton, sabi kong tagpilagin ni aksyonere. Lukos kag. May tilapia ba? Tagpilang tilapia. Tilapia, ang gamay, 120. Ang pinakadako, 150. Ha? 40. Sila? 129. 129 ang sunere. Ang duwa ka lukos lang ako sa isa ka stick. 40 ba? Ganit, nagasugod na sila. Although, mayo man ang sunere kasi subo nag-unong ginang tiyempo. No? So, mabalik pa kami. Karoon na kami libot kami, anay. Salamat. Ate, dire kita ako. Mabuan. Ano mga ano man sila ang sunere ko, mga Japanese food. Oo. Rice. Ano, Japanese ang ginag-design pero inasalan mang Japon ang sunere. Naman sa mga baboy, alien. Daw labanda nga baligya, manok no? Oo, nanakag baboy na inasal. Tapilang kihad sang baboy na oh? Tapilang kilo sa baboy sa buong kanal nyo. Wala sa kanal. Hindi ang kihad. Ay, ang kihad sila niyo. May 50, sunere, klaro sila, ano dire, ng rice. Oo. Kaya kami kaguyag ba sa Arang ang iyaya bunles daw, bunles. man Japon ang pa 80. Pa 90 man duwang. Paanir,
pila. 160 ang rice. Oo. 160 action Eric ang rice na paa ka manok nga rice na. Wow, grabe. Ang bangros yaw? Ang bangros sa pila 120 action Eric. Hindi niya bunlis. Nag-dance na. Nan. Bawa may nagkasaot da? Oo, may kasawat. Paamag. Oo. Diba? Wow, yawan sa kasaot. Oras sa magabi. Oo. Pang ganyan sa customer action Eric. Correct. Dapat naman ganyan kaya naka-short ka da. Oo, muna mula. Baboy, para sa ano na siya? Sisig. Sinuon nila sisig action Eric. Ang panit ng baboy. Nalingaw ko kaya nagkasasahot. Pero tayo malibot, pag ito mo action Eric. Oo. Ganito sa may Tubang Police Station 1. Kaya madamo pag ito sa mga chefs ko ya. Thank you again. So, naktan na lang para namin ang experience. Ba, namin experience. Para namin Balas ka na ay. Generic na mo kung ano diri sa dalanon no mga balloons nga baligya. Oo. Ano mga balloons ni mahal man gali oh. Sa kanila 120. Aba, kamahal man. Oh, mahal sa generic na that's why ganing kung magbakal ang mga kabataan. Ang gani ka nang magkapyot tigid mayo. Kay kung magnilupad na gani Gani. Tag 120 man nga daan. Ang ara de sa ginaagya, buti mga RTW sa tayang ginabligya. Oo. Yes, RTW sila de sa may higadas sa may atubang sa katedral. Oo. So pag labot dira yan sa may police station 1 actionary na dira oo do sa kontaktan upang na pag kabalo ang nagbaligya na is mga ilimina na nada siya. So may mga kalanan manggoro pero i-sure ta subong na kay dito malapit ang grandstand. Oo. So may grandstand gini siya actionary so daw ilimnan gina din sa kunya impormasyon. Kaya Okay. dali nakasarado, mandi ayon, no? Magagawin ka na dali sa may San Sebastian na Action Eric, no? Nga dalan is Tauhay na, no? sarado na. Oo, tauhay na. Oo. Pasok kaya na tada. Gasunod na niya. Boga alala gid si Papang si Madali na sakay ka anay da para para dali. Okay lang Baw. Ay, para makitaan gid ba action Eric, no? Kaya Oo. sa patro ka daw kalayo sang video. At least Gani. diriya do kitaon gid katama. Gani. Ma-adjust mo, oo. So, Ang sa RTW do dutay ka bakal no? oo, dutay ka tamang generic daw, ginaano na lang. Kung nga tanaw mo tagin nalabay-labayan, nalagid mo Gani. lang. Karaba-laba pa nang daan sa baligyan ka RTW tubangan ta katedral do pigang customer no. Damo galo mao. Wala na sa diri na sa ato, no? Pero pabaybay ang bahin, doon Wala. na nagsanag naman. Asa nagsanag. Oo, diri sa may Bacolod lang ito, galong daw galiko pag generic. Gani. Pero north kag south ay pabaybay pag idyo. Oo. Sanag na generic. Sanag? Kasi diri gali no, for info lang sa tubang sang katedral, diri man makitaan ang mga baligya sininga souvenirs action Eric ng mga maskara sinibala. Okay. Ara sila Mga da. souvenirs, yes, ari selection Eric. Oo. Oo, amo na diri may mga kuyab nga may mga accent sang maskara. So mamangko ta diri kay sir, yes. Sir, pilang isa ka amo sa niyo? 350 action Eric, Ba, no? mahal-mahal man. Oo, medyo dako-dako man siya. Si made of ano ni siya action Eric, kumare na may mga shells. No, Shell. hagin na painting shells ini action Eric. Ano ni siya? Shells mga ginpod-pod. Oo, ari bala ang pinopilo na action Eric ko. Ito shell ini gali. Uti-uti may ano? mga beads. Yan ka Uti, scallops. isa. Shell ka scallops. Oo. Ay, hindi siya scallop action Eric. Hindi. Hindi siya scallop. Nari yung shell man sa Ang isa rin ka scallop na ang isa araw. Ang dako na bala, ya ka scallops na. Are? Ayaw, are. Araw scallops so na. Oo, iya ka scallops. na. Ang isa tayo nalagba. Ka-creative. Ka-creative sila, no? Oo, gani. Oo. Dari may mga balahibo naman niya kaman, no? Kind design. Okay. Oo, at Damo ka pilian galida. Oo, may Bali, mga ang taran, dagko. ang taran gabaligya sina, dira ang ilang area sa may tabangan katedral. Hindi man actionary. Hindi Kay man. may ara man dito sa may Araneta, laktaman sila. No, Pwede kundi- ka man ka, ang ilan daw may kulukarito na ilan ano, daw may Oo. rida-rida, no? Yes, mabailin-bailin na siya. Correct. Oo. So,
So, dari kita, ano may mga balot, dari kilibot-libot na si Manang, ang suki sa balot. ang gusto ko makita katubangan sang police station number 1 kung Station kamusta. 1. Oo. Lapit na lang. Lapit ka na lang. Lagan bla. Oo, at ang nakita ko pag yan sa kisko ng Minjet. Yan eh. Oo. Grabe, wala matawad. Kamaya mo gapon, nakitaan sa ka, ara ka sa patron. Talagang nambalan mo ko. Wala ka sa sulod. Sige, tanya kayo ka sa bong. Sige, tuwanin ka ng kisko, yung mga so, chikeron ta di aksyonerek. Oo, ang station 1 gusto ko makitaan kung kamusta ang sitwasyon sa station 1 kung daw tawhay man daw, way man sa mga nagasabad sa nagabaligya sa tubangan bla. Wala man. So, Why wala man? nakita diri, no? Ay, No. kalan, ang gidjagiri diri sa tubang sa police station 1 aksyonerek. Ami aragid. Yari yung inasala ng Japon. Sa aral ng Japon. Inasala ng Japon. Yes, na. so amo na diri ang police station 1 aksyonerek sa tabok sini. Abi Amo mo, na din ang sitwasyon. abi mo sa mga amo na nami da inom kakaon sa station 1 kay lapit ya pulis. Gani, wala na yung hadlok di Why kadlukan da? Gani. Naginom-inom na di gani. Ang Bo tuwa ara na, at ato da may nagakuan may nagaluto naglida. Nag-wave. Oo, may nagaluto na. Gainaso na. Wada si wada si medyo sa Ronas babaw kita mo bay. Galibot, doro si O sino Police na Major Sarona. Di sino na mga gabaligya na da? Mga baligya aksyonerek, kaya ka Carmel's Grill. Yes, okay. nagkakaway-kaway sila. Ba. Gapangag daw. Sino mo way kita da? Way Way kita sampol? da. Wala sampol? Pangado, wala pa sila ka, bago pa lang sila na baklan aksyonerek. Oo. Ang buhay naman, no? Ang buhay na. Pilang tinain? Galing ka? Tag 15 ang tinain. Da wala sila ya top daw. Kanupi. Wala ka mo kanupi diyan ang? Wala pa? Base karon pa sila ma-install ko. Mangkotabi ang pilang milabir. Tagpilang beer niya, di, sir? Oo. Tag 180 ang litro. Ang lights. Ang lights. 70. 70 ang lights. Oo. Di ba nakita na? Panle ka na si mo. Ito na rin ko lagi tada. Why kita das? Oy sampol. Inasarawan na sampo ko namit. Dagko ila mano ko. Din, lag ko? Namit ang ilasal, sir. Namit yun ko na yan. Dalag ko ang ilang akuan. Ay ilang manok. Dalag ko para to sa piyak. Pilang, amo manak siya, Eric. Ah, Pilang inya dari ang ano pa. Pila? 100. Pitso. Tapos, sige sir, may nagapagdana. Jote pa kami, sir. Sino to? Siwat may nagapag... Aga pag danasyat. Dala ka utod ka, no? Si actually nag-report live dala sa may kwan at tubangan sang police station number 1, no? Ti ara na daw halos nagaplasta na kag nagaladlad na, no? Ang mga kiosko dira, ang mga nagabaligya sa palibot sang Bacolod City Public Plaza, no? Ti amo ni ang unang adlaw mong sang maskara, so amo man ning unang adlaw nga ginbuksan dira ang mga kiosko sa palibot sang Bacolod City Public Plaza. Ti sigurado putso naman ta ka pulis ang palibot sang plaza para nga mangin mataway. Action cell. Yes. Sino to nakapangagad si Ibo? Si sir to. Ha? Kare si sir, hindi ko kilala. Nagkama na saga, ano na ganito. Kung may anime, may Japanese. Diyan ay kagay mo nga bit, ay mo naman nga live no, kapilit naman oh. Kailangan plastar ko liwat kay napatay. Ay, plaster bla na liwat bla para nga nami bla kay nami ako mag-report ka nga may background sa video mo kay do gaganahan ko maglanta kag sili ko do basi makaba ara na. Ara na oh. Oo. Nan, kata. Ay may may Japanese da nga kuan kasi Masa nata na may Japanese anime na wala nila yung concept actionary. Okay. Hi, ma'am. Arigato. Hello. Arigato. Arigato. Sayo na. Arigato. Uy, kita na. Bawda mo ka pa the lights niya, ma'am. 85. Oo. Eh, handa ka 85. Kami ang
rice ka mo. Oh, may damo promo mo na no, only rice no? Oo. Only rice. Pila nyo only rice? Isa ka manok ka. Oo. 150. Oo. Sa piyak kaya 160. Dire 150. Action Eric. Madalala ko rice cooker. Pero. Rice cooker ka. Oo. Bawo da tanin na magulan ba kay daga naman sa daga bisyo naman. Gani. Pero da nagamamat ng panas Action Eric. I-kuha picture mo station 1 da, musta ang mabaw na da station 1? Ano sila action, si Papa Nixon na masaka. At si Police Major sa road na to. Ah, Right, sa- nag-ano sila ba action Eric, ang mga kapulisan, medyo masako-sako, ganyan na-deploy na sila sa mga areas. Oo. Oo, sa babaw to ganiya daw desk na lang guro kay pipila naman ang kabilog ang nagkalabilin Oo. na nga mga kapulisan. So dugay pang picturean kami nang dino ka para ma-update dira sa aton nga Facebook ini ang iban pagid ng areas diri sa sitwasyon kay ti ang sa grandstand dito sa Punta Action Eric nagapadayon pa sila gyapon sa pag-set up sinusyaman gali ka San Miguel sa gyapon Oo. ang grandstand diri nga gina-set up Action Eric no. Sige. Kagati. Oo. So, tiyan mo na ang latest update diri naton sa may syudad sa Bacolod Precisamente diri sa may Bacolod City Public Plaza ini inyo ka aksyon. Si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kita Sonsen, Minardo reporting live dira sa Bacolod City Public Plaza. Tiyara na. Ang iban ginaplastar pa lang, ang iba nakaplastar na. Ang iba naga-inaso na sa palibot sa public plaza. Tiyara, at least may idea ka mo kung ang bilib lang, may harap promos na no, isa ka pizzo, isa ka pa 150, only rice na. Ay, worthy no. Wala ka tayo sa negosyo, gimmick-gimmick pa namong. Parang ang tao, basi pa malamlamag kamaganyat, kundi yawat pa. Sige, balik ka talaga sa Action Sir Minardo Pag may time kita, sana tipo niya sining action balita. Pagbalik naton, report na Action Art Action Alvin. Pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit siya ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na Tapos sa may eskwela. Last time, ang na medyo emotional ka kay, abal mo ka panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase din? Kung sana, ano nang nahuya, ako maghulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko dyan, sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara. Pabalik diri sa Balagad Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation. This time, i-check na ng mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Unahon ko ng report ni Action RTO pong gikan sa New Government Center. Information and Education Campaign sa Bacolod Anti-Smoking Task Force. Magapadayon apisar sa Mascara Festival. Ari sa Action RTO pong, line number 2 sa report. Action Art, may hapon. Ang himuon sa anti-smoking task force since white man sila sa issue 1 sang citation ticket sa mga nagapanigarilyo Blackson Eric, especially sa mga pampubliko nga mga lugar kag enclosed nga mga area nga sa DNP lubos sa ginabawal ang panigarilyo. Nara sang napasarya nga ordinansa diri sa syudad sang Bacolod. Now, sunod diri sa tag-pamuno no sang or action officer sang anti-smoking task force, titutukan nila subong especially karon nga Mascara Festival ang pagpatigayon sang information and education campaign. Do abo lang ning guay action Eric for the meantime. Manaway lang anay sila. Kapin pa sa mga kiosco, wala kundi lang nga mga areas ang pwede kapanigarilyo ang ila sining nga mga customer. No, kay sulod diri kay Donald Pampusa, apisan nga ti lawig naman ning ordinansa pero may ara gid pila ka mga individual nga nagareklamo bisan sa ila Facebook page siling nila ti anon lang matabo sa amon kung hindi niya ko may pagpanigarilyohon. Ang iban do mapatay ko mo sa reklamo nga ang ginabawalan sila. Isa na ta si Dagol. Siling ko kay Dagol, hindi ka lang gol magsuyop sa sigarilyo, sinang tabo tawo.
no kay hindi na pwede kung malabyan ka na after sining laptagon nga information and education campaign magapatigayon lang Action Eric sang dakpanay nga may multa na git ang sinuman nga madakpan. Yari ang parayag ni Gerald Pampusa, Action Officer sa Anti-Smoking Task Force. Pabatsyag pa lang bala sa publiko nga may manugbakop gali kag may manugsaway gali sa ating smoking nga hindi nga tanan nga oras, hindi tanan nga lugar pwede gali ka panigarilyo. Yes, sir. Napaabot ko man sir sa sa publiko sir nga kun kani paabot mo gid sir kay bitot bala sir nga kami nga mga manugsigarilyo hindi na kami pwede gali mga munang reklamo sir paglagtaw sa Facebook page namon wala gid sila idea kung ano gid ang imuon nila kay tibawal dakon sila siyempre hindi pa sila gusto dako. Ang akong tani sir mapabalo nila nga may mga area o may lugar sa publiko man na pwede ka panigarilyo. Pero aba lang Action Eric sa mga parayag ni Gerald Pampusa ang Action Officer sang Anti-Smoking Task Force. So in kaso kay actually ang mga eskwelahan na malapit sa eskwelahan, mga kalan-an, mga ilimdan, ang mga merkado ilan nga nalibot. So sige-sigiyon ini nila pakadto sa magkabaranggayan to inform and educate the makulunons angot sa sining implementation sa anti-smoking ordinance. Para sa Action Reports, afternoon edition Action Artay Hubon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kit Action Artay Hubon gikan sa New Government Center. Sa ilawanta report ni Action Arbing Graba gikan sa Negros Occidental, Provincial Police Office, 54 anyos si lalakyo, nasa puwan patay dito sa Banwa sa Hinubaan. Yaring report ni Action Alvin, line number 1 sa report. Action Alvin, may hapon, please karin. Maayong hapon sa mo, Action Eric, patay na sang nasapuan kahapon nga adlaw ining 54 anyos nga amay nga nagahamyango na sa sulod sang iya puluyan sa Zone 7 Barangay Bakuyangan sa Banwa sang Hinubaan. Ining biktima ang naging kilala kay Vivencio Alentuzon, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Captain Ramel Bustamante, ang hepe sang Hinubaan Police Station, takna 1:30 sang hapon kahapon, ginreport ni Christopher Himotea amuni ang hinablo sang biktima na diskubrihan sini ang patay nga lawas ni Alentuzon ngayara na sa advanced state of decomposition. Sa pagpangusisa man ni Bustamante sa pamilya sang biktima, si Alentuzon ang ginaligar nagaantos sang balatian nga epilepsy kag ini siya ang napatay nga nagaisahanon sa sulod sang iya sining nga puluyan. Ginapatihan napatay mga 5 kaadlaw antes na diskubrihan ang bangkay sang biktima. Ari ang pahayag ni Police Captain Bustamante. Iya inaplo siya na nagkanto kahapon sa ato nga police station na nasapuan din niya ang iya tiyo na patay na so ang medyo naka-agnas na ini kaya according siya so nga itong paglanto ari na ini sa mga 5 days na to 6 days okay according sa ila may ginabatsag pa nining may epilepsy kag of course may palainom ini ang aton nga biktima. Sir, sa pagka-supposedly kay kumuaran na sa advanced state of decomposition, is there any possibility, sir, nga napatay ni siya sa balatian, sir? Yes, ang pamilya mismo, nagapatigit nga napatay ni sa balatian man niya, kagaway naman sila gani, nag-request pa sa post-mortem, gina-encourage natin sila kung gusto nila, pag hindi naman sila willing, Kaya nabalaan man nila na ining inatiyo, kag pamilya nila, may ginabatsang ini, ari lang ini-star sa balay nga kaisahan, ginapatulungan lang nila init pagkaon, So, ato nga time sa pagtulog nila, ako na nga nasapuan nila nga patay na kagara na sa state of decomposition. Ang pahayag ni Police Captain Ramel Bustamante. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat kit Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May hapon nila kay Karen Willaflor, kay Yvonne Butcher sang Germany,
Tamya lang si Mr. kag yasring anak, amo man ang yasring pamilya dira no sa may banwasang Morsya. Kinatamyo gid ni Yvonne Butcher sang Germany. Magabalik ang inyo siring palatuntunan, dugangan ta ang ato sa balita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Narito ang ilan sa mga proof of purchase na maaari mong gamitin para makasali sa MBC Millionaire. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
mangayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing lihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na mamuna. Kay Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB ko. Radyo. Daw karami pa i-aratsada karang kadan, chimpo ko alang-alang na. May hapon dira kag may lang nga pagmonitor sa kay Rick Dichoso. Ba? Ara si Rick Dichoso ho. Kay Bigot Raymond Maranyon. Tamyaw lang si Jose Herson Junio. Agtanan nga mga taga-logistics driver. Halin na kay Raymond Maranyon. Anghela Gayondato Castillo sa nga Bangga Totong Uno Pilisa Raman. Mayong hapon gidara sa inyo no kay Titings Angel. Titings Angel araman sila galiho. Diding alojamiento kag kay Hossein Loksin ga monitor gid sa atong sining nga pagpangalagad. Bantayan ang iban nga mga balita mga isyu lokal nasyonal sa pagpangalagad sang palatuntunan Aksyon Firing Line. Aksyon Report after edition Sabado nga presentation magatakop ini balik naman ini sa Lunes aton sining mapatrol na unit reporters in aksyon nga palagad karon nga hapon. Aksyon Artay Hupon, Aksyon Alvin Graba, Zel Minardo, back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Taho. Opo diri sa ato technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa ato nga IT expert Action JM by King. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Magasunod na ang Aksyon Balita Evening Edition o pod kay Aksyon An Defensor Lisay. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz sa iyo regular ang korman sa silinga palatuntunan, talos la kita diri temporaryo pero kita na kita karon 9:30 to 11 Action Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Bagbaro nagasiling salamat gid sa inyong nga papamati. Happy Maskara, happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.